Jusqu'ici, je n'avais rien attrapé de grave. Tout au plus une angine d'une semaine baptisée Thibaut, ou une grippe d'un mois, tenace, qui s'appelait Slimane. Le reste du temps, seulement des éternuements fugaces et violents, et ce petit rhume des foins romains qui revenait me chatouiller quelques jours à chaque printemps. Je n'arrivais pas à garder les microbes. Je rejetais les miasmes comme si mon corps était vacciné contre tout attachement. Rien ne durait, rien ne m'imprégnait. Je passais de virus en virus avec des involtures. Nul besoin de traitement. Ils disparaissaient comme ils étaient venus, creusant parfois quelques sillons en mon âme, et je laissais le temps faire son travail de chirurgien de l'oubli. Je voyais les gens s'ankyloser dans leurs relations amoureuses, parfois désespérément. Je voyais leurs larmes quand les symptômes disparaissaient. J'observais les rechutes, les plaies ouvertes, à vif. Les effets secondaires de leur bonheur s'effritaient peu à peu, laissant des marques rouges comme un fer brûlant sur leur peau, leur visage, leur regard, qui s'éteignaient subitement. Quand une maladie dévastatrice qui bouleverse une vie quitte son hôte, on célèbre l'événement. On félicite le docteur, on encense les médicaments et l'industrie pharmaceutique. En amour, au contraire, on redoute que ce mal insidieux contamine un corps différent. On le conjure de rester encore un peu, d'empoisonner cette existence qui paraissait si morne autrefois. On maudit le médecin qui rend la vie, pire, qui rend la vue. Et convalescent, on essaie d'inciser cette cicatrice qui hante en permanence pour rechuter à nouveau et provoquer le destin. Le cœur à la dérive, on attend d'être atteint encore une fois, toujours davantage, et on a peur. Peur de mourir sans connaître le frisson d'une dernière fièvre. Peur de ne jamais plus tomber malade. Le comble. Rechercher en permanence une maladie qui dévore, un cancer que l'on prie d'être incurable. Toute ma vie, j'avais été à 1000 lieues de ces considérations pathétiques, de ces êtres qui se brûlent, qui cessent de se consumer, et qui continuent pourtant d'embraser la moindre brindille pour se sentir encore vivants. Je me riais d'eux, et je remerciais ma bonne étoile pour ma santé de fer imperméable aux douleurs sentimentales, ouverte à tous les plaisirs éphémères. J'étais porte saine, et je comptais bien le demeurer. Jusqu'au jour où j'avais rencontré Colin. Colin, dont je devrais m'amputer pour espérer survivre.